Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona tur nos fiel oyentenan. Dios bendiciona bo ricamente. Unda cu bo por ta, ki ora di dia cu por ta, ricibi e bendicion di Dios. Mi ke bisa bo un secreto awe den dia djawe. Dios stima bo. Dios stima bo masha hopi mes, asina tanto cu e stima bo, cu el a manda su unico Yu Jesucristo bin muri riba cruz pa abo y pa ami tambe. Ricibi e bendicion di Dios, nos e sigui awe cu nos estudio di e Evangelionan. Nos keda na Lucas 12. Ken nos mester tene miedu di dje? No miedu, ken nos mester tin reverencia, respet, teme? Esei ta solamente Dios. Den Lucas 12, 4 te cu 9, nos ta toca un alabanza despues nos ta bin den e tema aki. Nos ta studiando e Evangelionan, Mateo, Marcos, Lucas y Juan. Nos ta wak Kada tema, si e ta wòrdu ripití den otro evangelio, nos ta wak e tambe, wak e diferenshanan. Nos ta lesa henter evangelionan pa bo via radio. Ban skucha un alabansa i despues nos ta bini den Lukas 12, 4, Ken nos mester tin temor di dje? Unshon bini riba mi. Kiko esaki ke men? Ora nos habri nos kurason pa Señor, Spiritu Santu bin biba den nos. Anto e efekto di Spiritu Santu den nos bida ta e unshon di dje den nos bida. Ta un presensia, un, un, en hulandes un zalving, un presensia, algu speshal ku ta riba nos bida ku ta wòrdu produsí dor di Spiritu Santu. Unshon di. Dios. Dios sigui bendiciona bo. Ban nos palabra den Lucas 12, versículo 4 te ku 9. Nos a wak kaba den Mateo 10, 26 te ku 33. Nos a wak kaba den un di programa anterior. Ken nos mester tin temor di dje? I awor ku nos ta wak ki palabra ta bisa den Lucas 12, 4 ku 9. Pero primeramente bo hasi un orashon. Ban pidi Dios bendiciona bo bida, bendiciona mi bida. I Dios habri su palabra pa kada un ku ta skuchando. Tata, bo ta grandi i marabiyoso, Señor. Mi ta alabá i glorifiká bo santu nòmber. Danki, Señor. Danki pa e momento aki nos por kompartí di bo palabra bibu ku kada un ku ta den sintonia, kada un ku ta skuchando e mensahe aki. Bo konosé, bo sa ken, Señor, lo skucha i ta skuchando e mensahe aki. Ta p'esei mi ta roga bo, Tata, bendishoná kada un, Señor, ku ta risibí e mensahe aki. Mi ta roga bo unshon riba kada un bida, Señor. Abo konosé nesesidat di humanidat, Bo konosé nesesidat di kada un den sintonia. E pan, e pan, Señor, di kada dia, duna kada un di nan, Señor. Si ta sanidat, si ta liberashon, si ta un trabou, kualkier kos ku un ku ta skuchando awor aki mester, Señor, Abo supli esaki, Dios mio. Abo trata. Mi ta roga Spiritu Santu, bai kombensiendo di piká, hustisia i di huisio. Bai tratando ku kada un bida den nan kurason e nesesidat di tin un Dios pa esunnan ku no tin Dios. Bendishoná kada un, Señor, di un manera speshal i laga bo palabra yega na kada kurason. Den nòmber di Hesus mi ta pidi bo yama bo danki, Señor. Amèn. Ken nos mester tin temor di dje? A ken se debe temer? Lukas 12, versíkulo 4. I mi ta bisa boso, mi amigunan, no tene miedu di esnan ku ta mata e kurpa, i ku despues di esei no por hasi nada mas. Ma lo mi mustra boso ken boso mester teme. Teme esun ku despues ku el a mata tin outoridat pa tira den fòrnu, den fièrnu. Sí, mi ta bisa boso, teme e. Amèn. Ya fièrnu ta mira fòrnu sí, pero mas pió ainda, alabansa al Señor. Aki nan tin algu importante, ken nos mester tin temor di dje? Ken nos mester tin, sí, temor. Temor ta un miedu reverente. Esei teme esun ku despues di a kita e bida, bo bida, e tin poder pa tira bo den fièrnu. Ya, esei ta papia di bida despues di morto. Promé, tin bida despues di morto. No ta manera algun òf un religion ta bisa, no, ora bo muri Dios keda kòrda bo, despues e traha e ta lanta bo bèk atrobe. No! E ser humano ta un spiritu, e ta un alma i e ta biba den e kurpa aki. Despues ku bo separá for di bo kurpa, bo ta sigui biba. Te ta bisa kinanan, esun ku tin poder pa kita bo bida i despues tira bo den fièrnu. Versíkulo 6, Des dos kos ta bisa kinanan tin bida despues di morto. Anto ku Dios tin poder. Dios, Dios a disidí unda e spiritu di e ser humano ta bai, unda nos ta bai. Ya, dus ku e ser humano no ta karni solamente, pero tin un spiritu, tin un alma, i ta eksistí un fièrnu ku tin ku no ke rekonosé. Ban sigui lesa na versíkulo 6. No ta asina ku sinku mòfi ta wòrdu bendí pa dos plaka? I ni un di nan no ta wòrdu lubidá dilanti di Dios. Di bèrdat, asta e drachinan di kabei riba boso kabes tur ta kontá. No tene miedu, boso bal mas ku un kantidat di mòfi. Amèn. Alabansa na Señor. Den nan Dios ta mustra e importansia di e ser humano. Tin ta bisa ku e ser humano ta un bestia mas, un den klasifikashon nan ta igualá nos ku bestia mas ku Dios a krea. No. Akinan Dios mes ta mustra e e ku nos ta muchu mas balor ku bestia. Dios stima bestia, e ta kuida nan, ya. E ta bisa, Con todo, ni uno de ellos está olvidado delante de Dios, ku Dios ta kòrda e paranan, Dios sa ki ta pasa ku e bestianan. E ta bisa, Mas nos bal ku hopi dje paranan aki. Un para ku wòrdu maltratá, un bestia ku wòrdu maltratá, Dios ta kòrda. Imaginá bo tantu bestia ku tin riba e mundu aki. I nan ta bisa nos ku nos ta bal muchu mas ku e paranan. Dios ta elevá e kreashon di hende riba e krea otro kreashon. E ta diferente. Ora Dios a krea mundu, tur ta ku su palabra, su palabra i kosnan eksistí, pero hende no. Hende el a usa su man, for di tera el a traha hende i despues supla su rosea, su spiritu, den e hende ei. Amen. Dus e hende ta diferente, as den kreashon ta diferente. E hende no ta un sorto di bestia. Hende no ta bestia. Dios a traha bestia i Dios a traha hende. Amen. P'esei nos un teme Dios. E ta e poderoso ku por salba nos. I tambe si nos no ke sirbiel na final di nos bida aki na tera, e lo permití nos bai fièrnu. Ban wak un otro tema, nos ta sigui ku Mateo dies, kuarenta, no, Mateo dies, 34. E bisa Hesus ta kousa divishon. Ban wak dikon e e titel, e tema ta bisa asina Hesus ta kousa divishon. Pasobra Hesus ta Dios. Un hende lo ta pensa Hesus bin bota pas, trankilidat, pero nos ta mira kinan ku Hesus por kousa divishon. Mateo dies, 34, ke ta bisa? No kere ku mi a bin pa trese pas riba mundu. Mi no a bin pa trese pas, sino spada. Amen. Wak ke ta bisa kinan. Dios, Hesus ta bisa esaki. Dios ta amor. Hesus ta bisa, no kere ku mi a bin pa buta pas, sino mi a bin pa buta spada. Dikon e ta bisa esaki? Wak ora bo a bsta Kristu Hesus den bo kurason, bo ta sinti un pas. Bo ta sinti un goso. Un ta dje pas ei Dios ta papia. Pero ban sigui lesa bai. E di mi no a bin pa buta pas, sino pa spada. Kiko e men? 35. Pasobra mi a bin pa pone un hòmber kontra su tata, i un yu muhé kontra su mama, i un nuera kontra su suegra. I un hende su enemigunan lo ta e miembronan di su mes kas. Ki ta pasando akinan? Wak, pa bo komprondé ki Hesus ke bisa akinan, bo tin ku sa ku tin dos reino. Tin e reino selestial di Dios ku a desendé aki na tera i tin e reino di Satanas. Awor aki Satanas ta gobernando spiritualmente e mundu aki. E ta e prens dje mundu aki manera e Palabra di Dios ta bisa. Satanas ta e prens dje mundu aki. Nos a mustr'el i den komienso, dus bo por mir'é den e mensahenan anterior. Adam ku Eva ora nan faya Dios, nan a hinka e gobernashon dje tera aki ku tabata den nan man, nan a hinka den man di Satanas. I Satanas mes ta rekonosé ku ta e prens dje mundu aki dor di ofresé Hesus e mundu i tur lokual tin den dje basta Hesus kai na rodea i ador'é. Pues tin dos reino bringando kontra otro, skuridat i lus, e kaminda hanchu i kaminda smal, Dios i Satanas, Dios i su ehérsito i Satanas i su ehérsito. Amèn. Dus, awor makina bo un kas, un mama, un tata, dos yu. Ban bisa e tata kombertí. Ke esei ta nifiká spiritualmente? Spiritualmente el a apseptá Kristu Hesus den su kurason ta nifiká ku el a kambia di reino di skuridat bai pa reino di lus. Ya e no ta yu di diabel mas, awor el a bira yu di Dios. Anto riba ta yabi den e kas ei dos spiritu diferente. Pasobra ora un hende entregá su bida na Señor, Spiritu Santu biba den su bida. E ta kibra su kadenanan, e ta kibra su visionan ku e por tin den su bida. Si e ta un buraché, e ta bebe mas. Si e ta un adikto na droga, e ta droga mas. Si e ta un humadó di sigaria, e tuma sigaria mas. Si e ta un bebedó, el a stòp di bebe. Si e ta bati muhé, e ta bati muhé mas. Si e tin mas ku muhé, awor e no ta perverso mas. Dios ta kambia e persona ei. Dios ta saka e demoño ku tin den dje i hasié liber. Pa su sangre ku el a drama riba e krus di Kalvario, den nòmber di Hesus tin poder pa hasi liber, pa kibra visionan. Pues e persona ei ta un persona nobo. Ya esun den Kristu Hesus, e ta un kriatura nobo. E kosnan bieu a pasa, mira Dios tin un bida nobo pa bo kada dia. Anto e ta den lus, i su kasá ku no a kombertí a keda den skuridat. Pero su kasá tin influensia satániko riba su bida, manera e tambe ta tin. Ora diripiente e bai na lus, e tin Dios den su bida, i nan ta biba den mesun kas, skuridat i lus den mesun kas, i esei por trese clash den sierto famianan. Pasobra ora bo bini na Señor, bo manera di pensa ta kambia, bo manera di papia ta kambia, bo ta bira un otro persona. Spiritu Santu bai kambia na bo kada dia. Anto esei ta trese desenshon den kas. Makina bo ba kombertí, ba entrega bo bida na Señor, bo ta sirbi Señor, anto bo kasá ta un bebedó di alkohòl i humadó di droga. E dos kosnan ei kombiná ta meskos ku bruheria. Dios tin spiritunan fuerte malu den bo kas i abo ta sirbiendo Señor. Bo presensia. Den e kas ei ta hasi e spiritunan malu den e kónjuge, den e partner, nervioso i ta buta pleitu i ta buta guera i ta buta tantu kos, e ta buta un disenshon den kas. Ta p'esei e ta bisa 37. Esun ku ta ku stima tata òf mama mas ku mi, no ta digno di mi. I esun ku ta stima yu hòmber òf yu muhé mas ku mi, no ta digno di mi. I esun ku no hisa su krus i sigui mi, no ta digno di mi. Amen, dos kos importante pa sirbi Señor. Nan a bisa, tin ta bisa ku hende swak ta sirbi Dios. No, e swaknan debilnan no ta resistí. Ya, e ta bisa esun, esun ku stima mama, tata, mas ku ami. E no ta bisa ku nos no mester stima nos mama ni tata. E no ta bisa ku awor nos ta kristian, nos a entrega nos bida na Señor, nos ta un bandoná nos mama i nos tata ku a trese nos riba e mundu aki, ku a kuida di nos, ku a zòrg pa nos bai skol ku tur eseinan. No, e ta bisa esun ku stima nan mas ku ami. Bo no stima bo tata ni bo mama mas ku Señor. Dikon Hesus ta bisa esaki? So yo lega situashonnan, si abo kombertí, bo mama i tata no kombertí, ku nan lo buta preshon riba bo, pa agradá nan den kosnan ku no ta agradá Dios. Anto Inai ta bisa, No, riba tur kos bo tin ku stima Dios mas. Ora mama, mi ser kerí, bo tata, ser kerí, ke buta bo, guia bo pa hasi kosnan ku ta kontra di Dios, anto e ora ei bo ta ku desapuntá bo mama, bo bisa, No, mama, no, tata, esei sí mi no por hasi. Nos no ta kumpra number, nos no ta bai kasino, nos no ta huma sigaria. Mi ta kore un bia den mi tata na bida, mi a kaba di kombertí, mi tin un aña kombertí por ta. Anto la mi ku Nelson den pick up, mi ta mi tin hopi eksperensia ku mi tata. Anto des nos a yega na Ramon, Ramon na Steve, ta tin un kantor di number, di George ba kume number pa mi. Mi di no tata, mi no ta hasi kos mi no ta kumpra number, nada di esei nan. Mi di ni pa bo. Ni pa mi. E di, oh, bo jammer. Mi ta tin sigur si bo kumpra pa mi, mi ta gana. Mi a sinti ku mi ta gana si bo kumpra pa mi. Ta difisil pa mi, pasobra mi no tin muchu kontakto na chikitu ku mi tata, mi ta yu mas chikitu. I ku diesocho aña mi a sali for kas bai Hulanda. Dus, pa mi ta algu leuk ku mi so ku mi tata, anto hasta ta pidi mi, e ta bisa, e homber a haña hopi bon. Ku el a pensa ku si mi kumpr'é ta gana sigur. Mester a desapunt'é den e parti ei. Ya, Dios mi no por stima mi mama i mi tata mas ku Dios. Esun ku stima mama òf tata mas ku mi no ta digno di mi. Esun ku ta yama, esun ku ta stima nan yunan mas ku Dios no ta digno di Dios. Anto ta bisa, ora bo ta sirbi Señor, bo tin ku tuma bo krus i sigui Señor. Si bo no ke tuma bo krus, si bo no ke karga bo responsabilidat, bo no ta digno di Señor. Hopi hende ke karga nan responsabilidat, nan ke kulpa otro hendenan. Den bida ta nos ta tuma desishon, fo'i chikitu bini. Nos tin un tata, nos tin un mama ku ta bisa nos esaki no, esaya no, esaki no. Nan ta guia nos, nan ta instruí nos. Tin bia nos no ke tende. I tin bia fe da trempan nos tuma nos propio desishon, nos a dal nos kabes, nos tin bia nos ta marka nos bida pa semper. Un mucha ku tin diesocho aña tin ya kaba e tin yu, bo ta marka bo futuro pa semper. Pasobra en bes di hasi kos di mucha bo hasi kos ku mester hasi den matrimonio, kos di hende grandi. Anto yu ei ku bo no tin mag di tira afó, si ta un otro piká ku bo ta kumpli kuné, ta Ta un bendishon, pero pa abo ku ta mucha ainda e ta hopi pisá, bo ta marka bo futuro pa semper. Pero ta abo a tuma e desishon ei. Ta abo a tuma e desishon di dal e stap ei, pues bo tin ku karga bo responsabilidat. Anto ora bo bini na Señor, bo ta bin ku henter e bagashe ei, ku henter e karga ei, e yu ei di betá òf otro kosnan ku tin bia nos ta hasi den bida. Dus bo tin ku karga e responsabilidat ei i Esei ta bo krus i Dios ta yuda bo, pero abo tin ku tuma bo krus. Bo no tin ku sinti na no ta muchu duru pa mi, ya si mi mama tin mas atenshon pa mi esaki no pasa esaki no pasa, no, al final ta bo a tuma e desishon, bo tin ku karga ku e responsabilidat ei i Dios lo yuda bo. Mira na 39 ke ta bisa. Esun ku a haña su bida lo pèrd'é. Un bia mas, lesa di nobo, un bia mas. Esun ku a haña su bida lo pèrd'é. Escribí a haña òf esun ku haña? Esun ku a haña. Ok, sigui bai. Lo pèrd'é. I esun ku a pèrdè su bida pa mi kousa lo hañ'é. E papiamentu ta skribi un tiki straño, skribi manera papiamentu di aki Boneiru. E ta bisa, El ke haña su bida, no ku a haña, esun ku oke a haña, la perderá. I el ke pierde su bida por kousa di mi, la hañará. Dus kese ke men? E papiamentu e bida, e bida terenal sin Dios. Paso hopi ta haña, ta pensa ku gosa supuestamente de kosnan dje mundu aki e ta hañando su bida. Tin hende ta pensa, no, laga mi yu gosa dje mundu aki, no kans'é ku den iglesia ke esena e ta pèrdè su bida. Anto e bida ei ta e bida ku nos ta di haña aki ta e bida sin Dios. Ya, gosa dje plasernan dje mundu aki. I tin bia bo tin separá bo mes, anto hopi hende ta konsiderá esei komo algu fuerte, algu teribel ku ta pèrdè su bida. Pero ta bisa el ke esun ku pèrdè su bida, ninge kosnan aki, tuma su krus riba dje pa motibu ku ta sirbi Señor, e lo haña su bida, e bida berdadero ku Dios, e bida eterno, e bida den Señor. No tin nada mas dushi ku sirbi Señor, no tin nada mas grandi ku sirbi Señor. Pero sirbi Señor no ta pa hende swak ni kobarde, ta pa hende ku ora e momento ku Dios toka su kurason, e abri su kurason, Dios tok'el, e ta bisa mi ta bai tur ku tin pa Señor, mi ta tuma mi krus, mi ta bai karga mi responsabilidat, ta ami tuma e desishon aki den mi bida, Hesus ta wou ku ta bai habri porta nobo pa mi, pero tin sierto konsekuensianan, si, konsekuensianan di desishonnan ku mi a tuma ku no por kambia, Dios por alivi'é, pero bo tin ku karga bo responsabilidat i sirbi Señor. Tur hende por sirbi Dios. Ban wak tambe, nos a den Mateo dies, ban den Lukas 12. Lukas 12, 49 ta papia di e mesun kos aki. Lukas 12. Nos a lesa versíkulo, kuminsá lesa for versíkulo 49. Mi a bin pa tira kandela riba mundu, i kuantu mi ta deseá ku esaki tabata sendí kaba. Ma mi tin un boutismo pa wòrdu batisá kuné, i ki angustia mi ta sinti te ora ku esaki keda kumplí. Boso ta kere ku mi a bin pa trese pas riba mundu? Mi ta bisa boso, nò, ma mas bien divishon. Pasobra for di awor, sinku hende den un kas lo ta dividí, tres kontra dos i dos kontra tres. Nan lo ta dividí, tata kontra yu hòmber i yu hòmber kontra tata, mama kontra yu muhé i yu muhé kontra mama, suegra kontra nuera i nuera kontra suegra. Suegra. Amen. Tin famia ta asina, pasobra bo a cuminsa sirbi Señor, nan ta haci bo bida dificil. Danki Dios, den mi famia, mi rumannan, nos ta respeta otro. Un par ta sirbi Señor, tin un par no ta sirbi Señor, y nos ta respeta otro. Esey ta mas importante, pa respeta otro. Si famia ta respeta bo, bo ta respeta nan, mescos nan ta respeta bo. Bo prinsipionan, bo tambe tin ku respetá nan prinsipionan. Tin sierto aktividatnan ku nos no por hasi huntu, pero kada un ta komprondé esaki, anto por mantené e famia uní. Pero tin otro kaminda e no ta bai, tin otro kaminda nan ta respetá otro, tin otro kaminda nan pleitu, nan ta zundra esun, bo ta biba eksagerá, etsetera. Dus, anto nan ta bini divishon. Hesus ta bisa, Mi a bin pa tira kandela riba e mundu aki, ta di huisio final ku lo bin riba e mundu aki. Lo bin tempunan teribel. Kristu Hesus lo bin buska su iglesia promé ku e gran tribulashon kuminsá. I ta un shete aña di kosnan teribel. Ya kaba tin kosnan teribel. Na Merka ya bin un presidente ku nos ta mira un speransa pa Merka, un speransa pa mundu. Un presidente ku ta rekonosé Dios i ta dal stapnan konkreto pa restourá E prinsipionan di Dios. Nos no sa kuantu tempu lo e dura, pasobra Beibel ta bisa ku kosnan lo bira di mal en pehor. Mundu lo bai di mal en pehor. Amen. Anto masha importante pa bo sa esaki, ku ora bo entrega bo bida na Señor, e kos ta mustra manera, hey, ke ta pasando? Dikon ta bin esaki? Dikon e problema aki? Dikon e problema aya? Keda trankil, perseverá, sigui bai dilanti. Tene amigu. Ora Dios a manda Moises pa saka su pueblo for di Egipto, Egipto ta representá simbólikamente e mundu aki. Faraon ta representá simbólikamente Satanas. I Dios a hiba Moises ku Aron Aron dilanti Faraon pa eksigié pa laga e pueblo di Dios bai. E no ker a laga bai. Dies plaga Dios a manda. Dies la fuerte. Satanas no ta laga su presonan bai. Ta ku man fuerte ta ranka nan for dje gara di Satanas. Si abo habri bo kurason pa Dios awe i bo a apseptá Kristu Hesus den bo kurason, e ta rankau for dje gara di Satanas. Pues ta un guera tin e momento ku un bida kombertí ante otro no ta un guera tin. Tin famia ku tin gueranan pisá, tin famia ku ta mata otro den lugánan mas ayabanda nan otro ta desheredá otro. Ya bo no ta mihó mas mi ta desheredá bo pasobra bo a traishoná nos religion. No ta bai ki religion, ta bai pa si bo tin Kristu Hesus den bo kurason. No ta bai pa por tin un religion, pero ta bai ta e lokual ta e esensia ta si bo ta salbá òf no. Esei ta konta. Hopi hende tin religion, pero hopi hende no tin Kristu Hesus den nan kurason, hopi hende no ta salbá. Aki nan ta bin, mas bin, esei mas bin pa buta divishon, mas bin pa pa e huisio. Ku otro palabra e no bin juist p'eseinan, pero e echo ku el a bini, e echo ku e reino di sielo a yega tera, ta guera tin. E echo ku un persona sali for di skuridat bai na lus ta guera tin. I ken bo te? Kristu, pasobra ta E a bin ofresé nos e salbashon tan grandi. Na e salbashon tan grandi aki ta bin ku konsekuensianan kuné. Yu lo lanta kontra mama, tata kontra yu, etsetera. Ta kosnan ku ta trese e momento ku bo entrega bo bida na Señor. Pero e ta asina grandi ora Dios bira realidat pa bo ku bo ta karga bo krus i bo ta willing, dispuesto, pa perseverá te na final, pasobra e lokual ku bo a risibí aki, yu hende no por a nabe i bo no ke lag'é lòs. E ora yega, nos ta lag'é te akinan. Kòrda, si bo tin un pregunta, telefòn 796 14 95, 795 14 94. Bo por wak tambe nos programanan anterior, tur ta di upload riba nos página di YouTube, bo ta bai den MMM Bonaire i bai den playlist i skohe programa radial, bo ta haña nan tur. Dios benshoná bo te un otro programa. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.